Albert, koman sa va ? É la, bin, mon la. Akoz, ou di amoin, rès loin, film pa opré. La, la, banna i di amoin bonzour, mon lèv i gonf. Sa i lé. Ah, bin, ouais. Ah, koman i lé, Django ? Sa va, vous mèm ? Sa va, Django ? Ou apèl Django. C'est moi l'oreille, c'est lui a dit, c'est moi le gros et le petit. Ah bon ? Ah bon, bonjour à tous, hein. Nou rant, nou sa kuiziné. Alé, le petit, hein ? Si, on est parti. Alé, le petit. On va cuisiner. Ah, koman, ah, sé koman ? Moi, c'est Nadège Marassamy, présidente de l'Association des personnes de petite taille de La Réunion. D'accord. Alors, ok, on va en discuter tout à l'heure, hein. Arèt koz konmsa, si, sété mon tantine, ah, ou ma di Marianne koi, ouais. Atann, ma di Marianne koi. Mé demann la prèv, la, la. Eh, bon, bin, alé, tantine, tout le monde, bin, je sais, on est habitué. Alé, bon, habitué, koi. Rentrez. Hein, alé, alon, rentrez, alon, alon, alon. Koman sa va, alé, alon, on y va ? Sa va. Sa va ? Ah, alé. Ah, ou kuizine in pé osi ? Non. Ou kuizine pa zordi ? Bon. Ah. Alé, alé, alon, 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 alon. En tout cas, merci beaucoup d'être venu aujourd'hui, hein. Merci. É nou va komans la journé la, dans un instant, par la cuisine, bien sûr. Apré, nou va parl in ti pé, nou va diskit in ti pé, hein, de tout ce qui fait les avantages et les inconvénients, ou plutôt les inconvénients et les avantages du fait que, eh ben, on est des petites tailles, hein. Rassur aou, moin osi pa gran, hein. Non, mais on a, mé bon, on a. Alors, kosa ou sa kuiziné zordi ? Poulet pommes de terre massalé. Oui. Apré, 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 sé ki lé kuisto ladan ? Sé ki lé kuisto ladan ? Soja massalé. Soja massalé, parske nou na dé véjétarien ou véjétalien isi, la, zordi, alor, avèk nou, la, hein. Dé végan osi ? É viann, surtou la viann. Ah, moin, la viann, la. Ah oui, ah, moin, ah oui, sé lésansièl, non ? Lé karnivor. Bah, karnivor, ah, bah oui, bon. Lé bon, ok, alor. Bon, nou komans in ti apéro, trankil, isi. Avec plaisir. Et puis après, dans un petit instant, on va commencer la cuisine, hein. Merci, Emilien. Merci, Jean-Claude. Merci, Christelle, pour l'invitation. Pour l'invitation. Merci. Merci beaucoup. D'accord, alors. Bon, Emilien, nou sava in instan, alor, hein ? Ben, on va partir commencer l'émission avec les personnes de petite taille, parce que moi, je suis un gros taille. Et puis, on fait tous à notre taille. Alé pa kabiné zot tout, hein. Shakinn son tour. Big up Kanal Austral. Allez, ensemble, là, big up Kanal Austral. Big up Kanal Austral. Eh, attends, attends, allez, un, deux, trois, allez. Big up Kanal Austral. Eh, ma pa antann rien. Big up Kanal Austral. Ou té pa in pé DJ, animatèr avan, ou ? Avan, mi lété zanfan de Dieu. É mintnan, mi lé zanfan Bondié. É sé, mi koné le garson. Ah, parske Bondié, Dieu ni bon. Zot i koné kisa lé le garson Bondié, zot ? Le bon. Non. Eh, ali le garson Bondié. Akoz mon garson Bondié ? Koman li apèl ? Jean-Claude. É koman le promié lèt, sé koi ? Jean. Non. J. É le dézièm ? C. É JC, sé koi ? Jésus-Christ. Alor, ah, sé ou Dominique. Nou lé ansanm Jésus-Christ, nou, la, sa. Nou va pa nou asiz a tab la, Jésus-Christ lé la, é nou lé a koté de Jésus-Christ. Alé, sa, sé asiz o milié, li, par kont, hein. Li lé o milié, hein. Bon, Christelle, on refait la scène ? Bah, on refait, on refait la scène. Mais bon, il y a un peu trop de filles, par contre. Ah, il y a trop de filles pour faire la scène. Allez, bon, ok. É ki ariv, zot i komans tout de suite la kuizine, zot, alor ? Non, nou gard, nou. Eh, mé voilà, sé bon, gro kuizinié la, non ? Kèl gro kuizinié ? Té, demoun dan le sud, i paré i kuizine bien sa. Hein ? Oui, sé. Ah, ou sa fé koi, la ? Ok, bon. Ben, sa fé, sa plish mang, la. Sa plish mang ? Konmsa, sa i fé a lansièn, la. Ah bon ? Ouais. Ben, lé bon, i fodra rod in kouto in pé, ouais, in pé in pé, hein. Lé bon, alor. Ah, kosa ou fé ? Mé atann, mi shèrsh in kouto, an fèt. Ah, ou shèrsh in kouto ? Bah. Lé bon, alor, atann, mi donn aou in kouto. Ah, mèrsi, sé zanti. Ah, non, non. Bah, lé bon, fé kouto, tiens, la. Hein ? Ah, kouto. Ah, ou komann tout le moun, Esther ? Ah oui, c'est moi qui commande. Sé ou ki komann ? J'adore commander. Alor, li komann aou konmsa ? Ben. Toultan konmsa, li komann aou ? Ben, toultan, ouais. Li zoué la shèf ? Anfin, li lé la shèf. Si, ben, sé èl la prézidant. Sé èl la prézidant. Donk, lé normal. Hein, lé normal, alor. Oui, on l'adore, notre présidente. Ah, ouais, ouais. Eh bien, zot i kuizine pa, non ? Si, si, je vais cuisiner. Tu vas cuisiner ? Oui. Allez, bon, alors, ok. Allez, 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 allez. Eh, la, ou la mèt out tablié, la. Mé lé gayar, tablié, la. Merci. Ouais. Bon, hein, ou lavé pa inn a karo rouz é blan ? Non. Hein ? Non, non. Ah bon, non, comme les bouchons. Non, non. Les bouchons de Bordeaux, bouchons de Lyon. Bon, mi lès aou alé kuiziné, hein. Allez, allez, allez. Sa ou fé distribution de torchon, de torchon, de kouto, de tout, hein. Ouais, ouais. Mavé in kouto konmsa, la baz, moin, sé kasé. Ah bon, mé fo pa zoué avèk kouto, ou koné, hein. Non, mi voulé anlèv dan l'anbalaz. Ah bon, ou vé anlèv le kouto dan l'anbalaz, la koup la min. É mon doi la dérapé, la pasé avèk. Ay, ay, ay. Ah, doi la dérapé, hein. Alor, ah, ou sa fé koi, la ? Avèk poulé masalé. Ou sa fé in poulé masalé ? Bon, avèk poulé, ou lé malbarèz, ou ? Hein, Jenny, in kou la, li lé malbarèz, fé in poulé masalé ? Ou lé malbaré. Ou lé malbaré ? Oh la la, lé malbaré. Sa, si i yèm kas ali lé kui, hein ? Oté. Ou la vi koman i yèm kas ali lé kui konmsa ? Hein ? Ah, la, la, lé bon, lé bon, lé bon. In ti poulé masalé, alor ? In ti poulé masalé, pomdetèr. Lé bon. É sa, sé de lay. É sa, sé de lay ? Ouais, de lay. Ouais, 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 ouais. La lès aou tousèl ? La lès aou tousèl ? Oui, la lès amoin tousèl. Ah bon ? É ou la lès ali tousèl ? Hein ? Ou la lès ali tousèl ? Kisa ? Bah, ah, lé gran, la. Lé gran mintnan. Ah oui. Oui, lé gran mintnan. Sé pou sa i apèl ali lé pèrsone de petite taille, parske lé gran mintnan. Bah. Ouais, ouais. Tiens, ou okip pa li. Hein ? Okip pa li. Ah, ben, la, sé li i okip, pa moin. Bah, ou la gingn tablié Kanal Austral ? Bah. Sé bon pou ou. Nickel. Christelle, la mèt ali out tay. Sé bien, sé bien, sé bien, sé bien, sé bien. Hein ? Hein ? Bon. Bah oui, bah, coupé, on coupe. Atansion, min ! Ah, mé sa, tout koté, omoin, tro danzéré, ouais. Attends, je vais récupérer une... Èl i fé konm la grann kuizinièr. Oh la la. Oh la la, mi abitié avèk ma kaz. Koup avèk. Ouais, sé sa, mi sa fé, hein. Mi fé in ti big up à ma fille Saïma Marie-Angela é mon garson Tevan Naransamy. D'accord. À quel endroit ça, hein ? É Plaine des Grecs. Plaine des Grecs. Dans les Hauts. Loin, alor. Enfin, i dépan loin, i dépan ousa ou lé. La, lé avèk la momon, la. Ah, alé, bon, fé in ti koukou la momon. Alé, fé in ti koukou la momon. Lé bon. Ok, lé bon, hein. Ou la vi, li vé pa fé in ti koukou la momon. Hein ? Parske li yèm pa lo momon. Mé si, li yèm lo momon osi, hein. Défoi, vi moin, pa sa vit, mé li yèm kan mèm. Shakinn la fé sa par. Voilà, exactement, hein, sé pa pou otan, hein. Oui. Voilà, hein. Moin, mi néna sink zanfan, troi momon diféran. É mi yèm mé troi momon osi, parèy. Moin, mi yèm lé zanfan, moin. Alor, hein, ah, moin, mé zanfan osi, bien sir. Alé, talèr. In ti big up osi à la team Chèvre, la, hein. La team Chèvre, sé nou néna in team Chèvre la, ousa mi travay la. Team Chèvre, sé koi sa ? Sé lé fanm, inn i apèl Pitaklé, ouais, Chèvre é Form, Bouk Noir, Tamann é Gran Pat. Tamann fé pi zanfan, sa. Tiens, zot i kas lé kui, sa va ? Sé in team, in team kabri. In team kabri. Team Chèvre. Team big up. Christelle, vous savez qu'il existe un team Chèvre ? Un team Chèvre ? Ben, néna i apèl Bouk Noir, lot i apèl Tamann. Bouk Noir, sé li. Bouk Noir, sé moin. É apré, lé fiy, ben, sé Chèvre é Form, Pitaklé, é Tamann. La poin Chèvre Péi, non ? Non, Chèvre Péi, pli tar. Pli tar. Pli tar. Pli tar. Chèvre Pépita. Li vé pa rant dan son group, hein. Non, non, rant dan son group. Non, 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 non. Parske Nicole Baba, ma la rien konpri déza, donk, non. Non, non, non. Ouais, ouais, ouais. É Chèvre Sho, lé la ? Hein ? Chèvre Sho. Chèvre Sho. Non, si. La, fine koup lo poulé la, alor ? Oui. Ouais, lé bon ? Oui. Mé kisa i manz tousa ? Bah, nou tout. Nou tout ? Tout le monde. Nadège ? Ah, sé tout. Mé bon, in ti pé la. La, zot la prévi dot zinvité yèr ou koi ? Non, nou la prévi ke nou. Ah bon ? Ébin, i manz bonpé isi, alor. Mé bon. On est petit, mais on aime manger. Ah, bah, eh, la petite taille ne veut rien dire, hein. On est petite taille, mais on a un grand cœur. Voilà, exactement. Et merci à un internaute qui vient nous envoyer un message en disant que bravo les femmes et les hommes de petite taille parce qu'ils ont un grand cœur. Ma mont aou in instan. É la mèm la di konmsa, bravo Nadège, nou yèm aou. Mé bon. Bon, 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 bon. Ou la fini, ou ? Oui, j'ai fini. Hein, lé bon, alor, ok. É aou, ou la fini ? Oui, fini. Fini ? Oui, la, ah. Ah, fini alor ? Oui. Lé bon, alor, ok, ok. Ou blag plis ke travay. Ah, ou koz, ou. Li blag plis ke li travay ? Oui. On appelle ça la polyvalence. Vous connaissez pas ? La polyvalence ? Ouais. Eh ben, dis donc. Ouais. Sé pa sa, hein. Ben oui, ouais. É la, avèk out zong ke té fé konmsa, la, ou gingn plis lay, ou la ? Oui, mi gingn, oui. Ou gingn ? Èl lé pa osi long ke sa, arèt aou. Non, èl lé pa osi long, mé èl lé bien dékoré. Mèrsi. Sa la kout konbien, sa ? Di pa moin lo pri, mi koné. 22. Konbien ? Ma tèlman péyé dan mon vi ke mi koné lo pri. Sé konbien ? Hein ? Ah, ou ri, ou ? Ouais. Hein ? Ah, mi plézant, mi plézant. Sé konbien ? Hein ? Konbien ou la péyé, ou ? Hein ? In pri fou. Bien. Oui. Hein. Alors, il paraît qu'à Madagascar aussi, il existe beaucoup de personnes de petite taille, quand même. Oui, obligé, hein, parce que dans le monde, il doit y avoir partout, hein. Ouais, c'est en Thaïlande qu'il existe beaucoup, là. Thaïlande. Ouais, ouais, Thaïlande. Et le mot en malgache, comment il dit les petites tailles, les gens de petite taille ? Vazimba. Vazim. Vazimba, mé i di pa lo A, i di Vazimba. Vazimba. Mé solman, i di pa lo A. Non. Parske lé Malgash i manz lo A. Manz lo A. Vazimba. Vazimba. Hein ? Vazimba. Hein, voilà, pour toutes les Malgaches qui nous regardent, hein, et toutes les personnes de petite taille. Après, par contre, excusez-moi, parce que quand on le machin, enfin, l'accent. L'accent n'est pas bon, et s'il n'a pas bien fait vraiment, hein. Mais bon, là, ok, ok. Hein ? Vazimba. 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 Et il faut, ça, c'est Vazimba. Vazimba. En fait, là, maintenant, il connaît un mot malgache, là. Ah, d'accord. Hein, parce que les personnes de petite taille à Madagascar, on les appelle les Vazimba. Ah, d'accord. Hein ? Vazimba. D'accord. Mais on dit pas ba, on dit Vazimba. Vazimba. Voilà, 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 hein, parce qu'à Madagascar, il y en a aussi pas mal de personnes qui sont de petite taille. Salut. Ou koné, ou, Patrice ? Hein ? Ah, ou koné, ou ? Ah non, pas vraiment, mais... Ou rant dan tout zafèr, ou. Ah bah oui, bah c'est ça le créole. Tout zafèr, ou rant dedan, ou. C'est ça le créole, oh. Hein ? C'est ça le créole ? Ah, sé aou. Mé pa konmsa, moin. Ah bon ? Ah, moin, mi rant pa dan tout zafèr, moin. Bah, ou la bien raison. Ben oui, parce qu'après, i fé mal. Sa la vin in défo shé nou, sa, le créole. Ah bon ? Ah. Sé li. Sé, hein ? Sé li, sa vin in défo. Sé li la vin in défo. Voilà. Hein, pas tout le monde. Non, pas tout le monde. Pas tout le monde, voilà. Koриz ali in pé, non ? Non, sé li, li èm rant dedan. Sé li, sé li, li va alé voir Aïcha. Vilin défo. Vilin défo, ouais. Ah, ou la foi, ou, hein ? Vilin défo, hein ? Vilin défo, la foi sa, ouais. Non. Non, non. Vilin défo. Ah, ou trankil, ouais. Trankil ? Oui. Hein, akoz k'ou mèt in linèt vèr, ou mèt in shemiz vèr, ou mèt in soulié vèr osi ? Non, soulié blé. Bon, ou lé toultan an mod, ou alor ? Oui. Ou yèm sa, la mod ? Oui. Hein, ou yèm sa ? Ah bon, dakor. Ou fé in pé défilé osi, ou non ? Oui, avèk Nadège. Oui, défilé de mod, hein, voilà, ou abiy aou toultan bien. Hein, ou kas larmoir, koman sa va fé défilé tout, hein ? Bah oui. Ah, ben, bien sûr, bien sûr, bien sûr, lé bon. Hein, ah, ou non, ou fé pa défilé, ou ? Si, si, mi fé défilé, bah, avèk lasosiasion. Ah, li fé pa défilé, li défil. Li fé pa défilé, li anfil, li anfil. Li anfil, ou anfil. Non, mé mi fé dé tournaz de... Nou kas in pé lé kui, parske ou la kas lé kui, sé pou sa, hein. Non, moin, mi fé dé film osi é dé séri. Ah bon ? Bah, j'ai fait, je suis intermittent du spectacle. Et attends, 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 bouge pas, bouge pas, bouge pas. Moi aussi, mi lé star. Ah ben, oui, dès que t'as une lettre, on est star, alors. Bah oui, regardez comment il est. Non, j'ai tourné dans un film, Bienvenue à bord, Welcome on board. Ah, ok. D'Air Austral. À bord de Austral, alors ? Ouais, bon, dans la marquette. Maintenant, on est à bord de Kanal Austral, c'est pareil ? Bah, dans la marquette, dernier épisode. Hein. Après, ma tourné avec Laetitia Milot. Ah bon ? Quelques semaines plus tard. Ah. Et là, l'année dernière, ma fé in film. Ah. Un film sur un vampire. Un vampire ? Bah. Et c'était qui le vampire ? Ah, l'acteur, mi koné pa vréman, donk... Mais le vampire mange qui ? Non, en fait, c'est un vampire que... Gentil. Il y a plus de 200 ans. Il est gentil. Bah, il y a plus de 200 ans, mais il a peur les femmes. Ah bon ? La famille, elle demande à lui, il faut lui vivre avec une femme, sinon, lui et la famille disparaissent. Aïe, aïe, aïe. Et comment il a fait ? Donc, bah, son garde du corps a trouvé une solution, donc... Ah, explique-moi, nous, parce que ça spoil les affaires, là, sinon. Bah, parce que vraiment, Hein, ça spoil les affaires, sinon, hein. Donne le titre seulement. Ah, ben, ah, ou sé pa, ou sé d'ékip star ou lé star. Ah, oui, ah, moi, c'est... Mais très star aussi, moi, des fois, de temps en temps. Allez, commence, là. Sa journée commence, Christelle. Hein, pas star, hein. Commence. Koman sé ? À la fin du mois, dans toute la France. Dakor, lé bon. Eh, mé sa va, banna, nou prépar tout zafèr, tout zafèr. Akoz ou mèt la zèl a koté ou ? Non, sa, sé in ti pé pou madam. Ah oui, fé in ti kou a koté, hein. Lé bon, alor, ok. Les filles, vous venez. Et ça, c'est quoi, ça ? Sa sé du tofu ? Hein ? Oui. Tofu ? Oui, non, sé, koman i apèl sa ? Du soja. Soja. Soja, parske néna dé véjétarien. Oui. Eh ben, on diré néna dé véjétarien. Ah bon ? Ouais. I manz pa la viann. I manz pa la viann. Ah, mé lé bon, mé i fo, hein. Lo shèf nou la di, nou koup, nou koup. Ah. É la, nou va koup tout sa an ti morso la, lo soja la, hein. Yo. Ah. Gingn somèy dedan, la. Oui, ma vi sa. Bon, mi lès azot alor. Parske ou la trouv lo tit, hein. Ouais, voilà, le titre, c'est Vadé Rétro. Réalisateur, monsieur Antonin Parisisco. D'accord, alors. Ok, donc, le film, il sort bientôt, hein ? Oui, à la fin du mois, dans tous les cinémas de France. Et La Réunion aussi ? Non, parce que La Réunion, la France aussi. La Réunion, c'est la France, mais seulement kan i aranz azot. Kan i aranz. Voilà les acteurs, hein. Kan i aranz azot. Kosa ou manz la, in noyo ? Ouais. In noyo de mang. La, sé pa konmsa, i fo pa gaté. Ah bon, bon, bon. Voici les acteurs. Lé bon, lé bon. Ben non, nou va dékouvèr, sinon sa spoil lo film, nou, la. Lé bon ? Il y a aussi Légitimus dans le film. Lé bon. Eh, Patrice, i èm rakont la vi, hein. Ah oui, sé tro. I èm rakont son vi, hein. Ah, li rakont tro son vi pèrsonèl. Ah bon ? Ah oui. Ben non, mé la, lé o piblik parske sé in film ke li la fé. Ben, hein. Bon, alor, bon, moin, lo yo, anfin, lo yo, non, koman i di sa ankor, ou ? Mé koman i di sa ? Ah ! Noyo. Loyo ? Noyo. Ah, noyo, alor. Ma di lo yo, lo noyo. Sa, ou ri, ou ? Ou ri parske mi gingn pa kozé. Hein ? Li ri parske mi gingn pa kozé. Hein ? Ma di yo-yo. Oui, ou la di. Alor, lé bon, lo koman ankor ? Noyo. Ah, lo noyo. Lo yo-yo, lo noyo, lo yo-yo, lo nono. Très bon. Alé, bon, alor. Oui. Lé bon, ok. Mon papi, mon mavé, atann. Sa, sé lo rougay mang k'ou la fé, hein ? Ah oui. Lot moulin la bien marshé. Hein ? Alé, bon. Vous connaissez quoi le nom scientifique du piment ? Hein ? Vous connaissez pas ? De quoi ? Brûlanus. Brûlanus. Sa i kas lé kui. Sa, eh, Patrick. Ouais, kas lé kui, ou ? Ben, c'est pas moi, ça fait partie de la légende, hein. Ah bon, alor, dakor, alor. Bon, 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 i fo kan mèm tro, moin, tro kas lé kui. Talèr, sa i dépas amoin. Domin, pétèt, talèr, i apèl Jean-Claude Coindin, li, défoi. Hein ? Ah oui, konm li lé pa la. Ah, li, hein, atann, atann, sa fé Jean-Claude Coindin, voilà. Ouais. Hein ? Piman la. Donn piman la, sa sé in légim oubien in frui, sa ? Koman i apèl sa ? Je sais pas, moi, c'est un... Normalman, sé koi sa, in légim, in frui, sa ? C'est un légume, c'est un légume. Ou c'est un fruit, peut-être, ouais. Sa i apèl, kan i rant, i bril, é kan i sort, i bril osi. Brûlanus. Brûlanus, i apèl, koman i di ? Brûlanus. Kan li rant, li bril. Kan li rant la, li bril, é kan li sort anba, li bril osi. Ah, bon, dakor. On passe par le brûlé, hein. On passe par le grand brûlé. Dé bèl bril. Madam Gaïmon. Non. Hein, li vé mèt ke madam Gaïmon. Ah oui, li vé mèt sa konm Gaïmon. Ah oui. Sa, sé lasasin, sa, i apèl sa, hein ? Jean-Paul Volnay, ah oui, Jean-Paul Volnay, la, sa i déranz son âme. Ah, ben voilà, hein. I mèt pa safran dan Gaïmon. Bann gro marmit konmsa la. La, sa fé le poulé. Ah, sa fé revenir le poulé ? Bah. Ah bon, fé revenir le poulé dabor, alor. Toujours, toujours. Mé bon, alor, ok. Bah. Bon, la marmit la, ti la. Ah oui. Eh ben, bèl marmit. Bah ouais. É ben, la, sa mèm fé zépis dopi talèr. Oui, ben. La, sa ou mèm konmsa. Ben. É bann boug la, la, ou koné koman i lé, kan i ariv dimansh la. Oui. Hein ? Azot la kuizine. Oui. É tout la semèn la. Azot dovan télé. Oui. Va bon Kanal Austral. Oui. Ah, ou dan la kuizine. La kuizine, la, sé pa bezoin, non. Ben oui. La, rienk kan i ariv dimansh la, i fé le for, tout la. Ben. Ben, gard la koman i fé le for la. Ouais. Ben. Sé bon, ou voi dedan la ? Non, mé mèt in ti tabouré desou pou... Non, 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 mi pé pa. Ou pé pa ? Hein ? Ou loup pa desi ? Oui. Non, mi voi pa, non. Ou voi la ? Mé bon, alor. Zoignon, lay, andan la, hein ? Zinzanm osi. Zoignon, lay, zinzanm. Dakor, alor. Mé bon. Sé mon tata. Son moto, mi vien kou. Non, ou vien pa avèk èl, ou fé avèk èl. Eh, banna lé dir, oui. Oui. Hein ? Sa lé prézidant mèm, sa, Nadège, la. Hein, ou la vi koman li lé ? Ok, lé mèm banna la. Karé, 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 karé. Bon, sa sé koi, sa, masalé légim la, non ? Oui, salad légim, sa. Masalé légim. Soja. É apré, na poulé. Masalé poulé. Pomdetèr avèk masalé. Ah, lé bon alor. Ok. Hein ? Alé, ah oui. Mé, ah, ou aspèr kui mèm, ou alor ? Non, non, sa sé lé profésionèl, sa, non. Sa sé profésionèl. Ou vèy la kok ? Li vèy la kok, li. Li vèy la kok. Vèy la kok. La kok konmsa. Voilà, la kok. Voilà. Sèt éksprésyon la. Bin, la kok. Sa, Benzema i vé la kok, pa moin. Kisa ? Benzema. Benzema i vé la kok. Ah oui, ah, sa, bin oui, sa i vé la kok, li. Bin, solman tout moun i èm ali, banna i pèy ali shèr laba. Ba oui. Rès pa tro koté marmit. Anlèv in pé la tèt a koté marmit, parske sinon sa va kab bril la, ouais. Sé bon ? Mi lé abitié, moin. Mi lé abitié. Ouais. Voilà, mèt in pé lay. Donk, zinzanm pou koméla alor ? Hein, dan lo poulé sa alor ? Ou fé pa rovnir poulé ou pa alor ? Ah, ou sa, ou fé rovnir lo poulé dan lo bann zoignon. Mé bon, ok. Eh, mé banna i anvé aou mèm, hein ? La mèt aou pou nétoiyé mèm dopi talèr. Pou lavé. Pou lavé, nétoiyé aou mèm, hein ? Oui. Ah la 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 la. Ou la trouv kaloupilé ? Ou la trouv kaloupilé alor ? Sa kaloupilé i sort dan lo sid sa, non ? Non, Mon Vieux Léo. Ah, Mon Vieux Léo. Ah, dakor, lé bon alor, ok. Alison, la razout masalé dan lo légim la alor ? Masalé, oui. Masalé, hein ? Donk, na zoignon, na lay, na sèl. Na lo kurkuma. Na lo kurkuma, oui. Ouais, na sèl. Et oui, le sel, on va mettre après. Apré alor ? Oui. Dakor. Ok alor. Mé bon. Milien, ou la vi koman banna i kuizine bien ? Ouais, ouais. Hein ? É azot, zot i vèy. Zot i komans é zot i fini pa. Hein ? Non. Adèle. On attend chacun un tour. Hein ? Chacun fait un tour. Chacun fait un tour. Oui. Lé bon alor. Ok. Par rapport, la marmite, c'est pas adapté à notre taille. Ouais, voilà. Mé néna dé ti bann, mé zot i vé pa. Mé amenn lèskabo osi. Ah non, lèskabo, mé si tu veux pas mon lèskabo. Lé... Tiens, mon kafrine. Alor, la. Li lé lour, gard sa, li mèm. Eh, fanm lé lour, li. Gard sa. Mi wa. I love you. I love you. I love you. Le poulet à l'intérieur, dans lequel il y avait des oignons, il y avait de l'ail et du sel, c'est tout, hein, pour l'instant, hein. Oui, pour l'instant, oui, c'est tout. Et là, on va laisser revenir un petit peu, là ? Oui. D'accord, voilà. C'est bon. Tu veux prendre le relais ? Tenez, tenez. C'est pas grave. Ah oui, c'est chaud. Fais attention. Allez, alors, on va mieux ? Waouh, on a déjà grandi. Bon, voilà, c'est Nadège qui va cuisiner maintenant. Nadège la grandi, la dépass amoin. Nadège la grandi, la dépass aou. Mé pankor pli gran ke li. Oui, par contre, oui. Allez, Christine, après, c'est au tour. Allez, fais pas ta... Allez, allez, allez. Pas plus que t'étais, hein, t'étais dans mon main. Ah, bon. Tiens la marmite, tiens la marmite pou èl, la. Ouais, mé la kuiyèr lé tro gran pou èl, non ? Non, ah ouais. Ah ouais, ah ouais. Lès èl. Lès èl tourné. Allez, deux mains ? Oui. Oui, konmsa. Lé bien, lé bien, lé bien. Eh oui, oui, konmsa. Lès èl pozé, lès èl. Lès. Konm lé sorsièr. Ah ouais, lé sorsièr, gingn in kou d'kuiyèr avèk li, hein. Hein ? Donn ali in kou d'kuiyèr dan la tèt, la. Eh, gard tout sa, la pat, donn ali in kou d'kuiyèr dan la tèt, la. Hein ? Èl i gingn in kou d'pat dan la... Atann, lès. Èl la touzour fé avèk tout sa, la. Non, sé pou mèt dan lo grin, sa. Hein ? Ah, sé pou ou, sa ? La, par kont, oui, la. Mé bon, la, in ti pé de luil dan la marmit é sa fé lé grin, la, hein, lé poi, hein. Oui, le pois. Hein, hein. É zot, di janr, i mèt masalé. Non, i mèt pa masalé, non, voilà. Non, la, hein, i mèt safran. I mèt safran. I mèt safran, hein. Marmit shofé. Non, mé lès la marmit shofé. Bah oui, fo lès la marmit shofé. Hein ? Ladan, na lay, na lo tin. É zoignon, la poin ? Ah, sé zoignon avèk ou laba. Mèt pa in pé poiv, non ? Mèt pa poiv, zot, dan lo... In ti pé, mé... Mé bon, alor. Allez. Doucement, doucement. Là. Tourn pa vit, hein, parce que vu que là-bas, c'est... Mais tourn pa tro vit non plus. La marmit lé pa adapté, hein. Non. É shé ou, koman i lé, lé bien adapté ? Lé parèy. Lé parèy ? Ouais. Mé koman ou fé apré shé ou alor ? Ma in ti tabouré. Ou na in ti tabouré mont dési alor, hein ? Ah, ou shé ou lé adapté oubien ? Ouais, oui. Adapté. Ben, kom mi lé asé gran, mi ariv avèk... Ouais, ah ouais, in ti pé pli gran, donk, bon, ou adapt aou pli fasilman. Hein, fo mèt in ti pé de sèl. Ouais, ti pé poiv osi. Dan mon afèr, sé... Oui, konmsa, mi mèt lo poi la. Alé, in ti pé de poiv dedan. É lo tin, pa mèt ? Ah, dan mon tin. Ah, la oubli lo tin. La oubli lo tin, la. La oubli lo tin. Primordial, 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 hein. Tout sa, lo tin la ? Lo tin i fé pa de mal, sa, non ? Hein ? Non, i fé pa de mal. I fé du bien de tout fason, hein ? Alé, la. Sé bon, fo mèt lo grin, sa. Alé, lé grin. Lé grin de Soleil Réunion. Alé, hein ? Sé parti. Lé poi de kap. Dernié, dernié, mé pa li. Lès ali kui mintnan, hein. Mé safran tout de suite, non ? In ti pé safran dedan ? Tout de suite ? Oui. Ah oui. Konmsa. Konmsa, i pran la koulèr bien. Voilà. Hein ? Vas-y, vas-y. Lès, lès lo fé. Eh, fé pa de bétiz, hein. La ou, inspèktèr travo fini, ou ? Bah. Mé in ti kou, sa va, sé... Oui, no problèm. I fo pa mèt bonpé, hein, safran, hein. Apré, i vien tro zone, hein. Ben, apré, la, i voi ke lé malbar, la, hein. Ben, hein. Si, la fine mèt. Fine mèt, lé bon. Sa, sé soja apré, hein, k'ou la mèt dedan, hein. Donk, ou la fé out légim, ou la mèt, fé konm in masalé légim. Konm in masalé légim. É apré, a la fin, ou la razout lo soja dedan. Lo soja dedan. Hein, li fé in pé konm la viann, li ranplas in ti pé tout sa, hein. I rosanm in pé kabri. I rosanm in pé kabri. Mé pa lo siav, hein. Pa la boutèy de siav, hein. Pa la boutèy de koi ? Siav, soja. Ben non, sé pa siav, soja. Non, parske nou apèl sa osi soja, nou osi, hein. Ouais, mé pa parèy, la, lé pa parèy. L'inn té fèrmanté, lot pa fèrmanté. An Frans, i apèl sa soja. Ah bon ? Dakor, alor, sa la pa fèrmanté, sa. Parske in foi, an plézantan, j'ai demandé du siav. Mais la personne du snack bar, il a rien compris. Ah bon ? É li la ramèn aou du Non, ma di soja, ouais. Ah, osi, la, hein. Ah, ben, fo bien, fo... Bon, bien mélanz ali in ti pé, apré, lès ali kui in pé. Lé bon, alor. Hein, voilà, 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 voilà. Hein ? É out moustash la, dopi konbien d'tan ou trous ali ? Ben, la 15 an. 15 an, 15 an, konmsa ? Sa lékol, ben. Ah, dopi sa lékol ? Ben, é tou lé zour, fo tourné mèm sa, non ? Oui, tou lé zour, fo tourné. Ah. Avèk lo soir, i ropoz. Ah, pou lo soir solman, i ropoz. Ben, i ropoz. Ouais, ouais. Tourn avèk in bros. Ouais, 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 ouais. Oui, avèk in ti pègn. É ou koné ki lavé in moustash konmsa ? Ben, mon tonton. Ah bon ? Mon tonton osi. Apré, banna i di dan lo film osi, dan... Ah oui, avèk lo machin la, lo gran détèktiv la. Oui, détèktiv, koman, Poirot. Poirot. Oui. É Hercule Poirot. Oui, Hercule Poirot. É Hercule Poirot lavé sa. Oui. Ouais, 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 ouais. É li lé mor dan la séri. Li lé mor dan la séri. Oui. Koman li lé mor dan la séri ? Il est devenu un assassin à la fin. Ah bon ? Ouais. Ah, ben la, li tèrni son imaz, la. Non, parce que son collègue, il a voulu tuer une dame, mais pour éviter la chose, il a préféré épargner qu'il devienne meurtrier. Après, quand il a vu qu'il n'arrivait pas à pouvoir arrêter le véritable meurtrier, il a empoisonné le gars dans son lit. Ah bon ? Et après, il s'est laissé mourir d'étouffement. Hercule Poirot ki la fé sa. Ouais, ouais. Mé bon, il s'est laissé mourir. Trè filéas, ou ? Bah oui, non, il s'est laissé mourir d'étouffement dans le lit. La, li fine spolié lo film, la, sa doi regardé, la, nou lé bézé mintnan. C'est la créatrice du film qui a fait ça. Ah, lé bon, lé bon. Razout in ti pé safran dedan. In ti pé poiv. Ah, la, dan lo poulé, hein. La, ou tann blanshi lo poulé, omoin, konmsa, ou gingn mèt in ti pé. Ouais, marmit pa tro pti, non ? Lé la, lé la. Marmit lé bien gran, gran mèm. Lé bon, li, lé bon, sa va, hein, sa va. Si Toto té la, té di aou konmsa, sé dan lé marmit lé pli pti ki fé lé méyèr kari, hein. Parske la shalèr lé pli konsantré dedan. Ah, donk, nou, li absorb tout la shalèr, alor. Banna i fé bonpé manzé shapèl, sa. Hein ? Banna i fé bonpé manzé pou la shapèl. Ah, dakor, alor. Donk, lé bon, sa, alor. Sa, ti... Pou sa, ti koné, alor. Koné la teknik, sa. Parske la teknik. Non, lé pti i absorb tout la shalèr, donk moin osi, mi absorb tout, alor. Ah bon ? Sé pou sa, moin, boul, ben, marmit, ou. Ma parl de marmit. Agat ali la, mi bien. Sa, sé li ki pran, li pran marmit la. Hein, avèk safran dedan ankor pou mèt ali ankor in ti pé pli zone, bien mèm. Bien, Malbar i yèm sa fé lé zone, hein. Ah oui. Ah la la. Avèk kouv ali, apré la, sa li kui in pé. Hein, out poulé, talèr, ou razout bann zépis dedan, ou la apré, hein. Sé sa. É bon. In ti pé dolo dedan. Ouais, mé sété, lès mijoté. É bon. La, lo poulé, ou la razout in ti pé sitron. Bin, sitron, in pé safran. Ouais. Bin, la, lès mijoté, sé... Lès mijoté konmsa, alor. Lé bon. É ou sa mèt masalé dedan. Ouais. Ou la fabrik out masalé ou mèm ? Oui, ba. Hein ? Ah, ou la griy masalé ? Oui, ba, ma griy masalé konm tradisionèl. Ah, dakor, alor. Hein ? Masalé péi. Masalé péi. Ah, lé bon sa, hein ? A lodèr i lèv la, hein ? Lé bon la. Ouais. La, ou tourn ali bien, ou fine mèt tout sitron dedan, ou fine mèt tout safran dedan, tout masalé, out zoignon osi, ou fine mèt avan, in ti pé lay ou la mèt avan. Sé sa. Osi, lo tin, i mèt pa dan masalé, sinon i fé lasasin osi ankor, hein. Ah, i mèt pa lo tin. Sé konm tradisionèl, non ? Ah, i mèt pa lo tin masalé, hein. Non. Ah, i mèt pa, i mèt pa. É na moun i mèt tomat, é anou, konm nou mèt pa tomat, non. Ah, sa i mèt pa tomat ditou. Non. Mé sa, tout moun lo sid, sa. Pa tomat dan kari volay. Ouais. Hein ? Milien, ou antann sa, pa de tomat dan kari poulé, hein. Si, dan masalé, hein. Non, non, i mèt pa. Mèm dan kari, dan masalé, rien. Mé non, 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 bin, ékout, é lo ti koté asidilé, sa donn ali koman ? Avèk in pé tamarin ou koman ? Koi ? In pé tamarin, sa mèt dedan, oubien pa ditou ? Dan koi, la dan ? Lo koté asidilé. Non. Pa bezoin rien. Pa bezoin rien. Pa bezoin rien, sa, sé sa mèm. Hein ? Sa, lo volay, lé pa diabétik. Non, mé avèk masalé, i rann pa diabétik, sa. Non, mé avèk tomat, avèk tomat. Mèt pa tro masalé, parske sinon ou sra diabétik, hein. Non, tomat. Ah bon, tomat, alor. Ah oui, bin, tomat, sé tro. É bon, alor, OK, la, sa lé kui la, apré, ankor in pé la, hein. Voilà, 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 hein. Hein ? Kosa i fé par isi ? Sa mèt kat zépis dan lo poi. Dan lo poi, la. Dan lo poi. Pou gingn in gou. Ah ouais, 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 pa ti trap sa dan la kour laba. Dan la kour, la. Hein, voilà. La, in pé zone, zone, pou lo poi, la, hein. Oui, in pé zone, hein. É, oua sa Malbar Sin-Pièr, hein. Oui, shak, koman, shak rézion, la, na son patoi. Ouais, ouais. Bon, OK. Ou la razout kaloupilé osi dedan, dan lo tofu, lo soja, hein. Non, ma razout, oui, talèr la. Ouais. La, ma razout in ti pé masalé pou donn in pé la koulèr avèk in ti pé safran. Ah, dakor, alor. La, mi lès mijoté ankor in ti pé. Lé bon, OK. Oui. Poulé frit. In ti poulé frit avèk in ti pé siav, in ti pé de poiv, de sèl, mé pa tro mèt sa, hein ? Oui. É in ti pé de luil, apré sa mèt la ? Oui. Hein, dakor, alor, in ti pé de lay osi, mi voi in ti pé de lay a koté, hein ? Dakor, alor. Sa, sé zis in ti poulé frit konmsa. Oui. Pou sak i manz pa masalé. Oui. Voilà, hein ? Masalé, o gran lé bon, la ? Ah, lé bon. Sa va, hein ? Ah, lodèr osi, hein. Lodèr osi, sa va. Ah, ouais. Hein ? Lé bon, alor. OK. Lot koté osi i avans. Parske si konm isi, i rashèt, lo masalé i avans, la, hein. Ah oui, lo poulé lé kui. Lo poulé lé kui. Hein, poulé lé kui déza. Hein ? Voilà, regard la kuis la, koman i lé. Oh, lé kui, hein. Ah, bon. La, i fo zis ke lo masalé i pran in ti pé lodèr dan tout sa. Apré, lé bon, hein. Konm koi ke défoi, pa bezoin fé revenir lo poulé, hein. Oui, bin. Pi dan sérémoni malbar, i fé pa revenir lo poulé. Oui, mé osi bon, hein. Ouais. Alor, hein. Na dé zékol, on va dir. Ba oui. Dé zékol, hein. Ouais. In lékol ousa i fé revenir lo poulé, in lékol ousa pa bezoin. Soja. Hein ? Apré, na soja osi, voilà. Soja, ouais, ouais, voilà. Sa va, na soja la. Na lèr bon sa, hein ? Ah, ouais, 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 ouais. Hein, ah, ou vézétarien, ou ? Non, pa vézétarien, konm zordi, mi manz pa de viann zordi. Ah, zordi, ou manz pa de viann. Ah, dakor, la sérémoni bientôt. Bah. Ah, mé bien sir, normal, hein. Bon, alor, OK. Ou koné sa, Ali i fé son masalé li mèm. Hein ? Ah, ouais. Ali i fé son masalé. Oui, bah. Ah, bah, ouais, konm Mami Charlette. Ouais, mé son lodèr lé pa parèy ke tout lé masalé. Hein. Ou san pa, ou san pa ? Mi san, ma santi la, hein, bah. Néna in lodèr. Santi, bah. Santi in ti kou la ? Santi in ti pé. Ah, mi san ali, moin la, déza, mi san kan i sort ladan. Ah, masalé, ouais. Ouais, ouais, mé ouais, li la. Sé bon, la. Ou na la bone mashine ? Non, mé i fé ke dan in ti moulin kafé, hein. Ah, ouais, ti moulin kafé, mé fo i shof sa. Oui, i shof in pé, fo mi atann, bin, i amiz in pé, bin. Mon momon lé kontan, Mami Charlette, mon momon. Hein ? Oui. Parske dèrnièrman, li la gingn in moulin. Non, sé Sin-Lwi, Rivièr Sin-Lwi mèm, dan in ti magazin, i vann laba. Oui. Eh, i mèt in kilo dedan, i mèt in kilo, soi 2 kilo, oui. Ah, ou mèt in kilo dedan, épi ou kroz ziska 4, 5, la fini. Dakor. Ouais, anfin, ziska 10, alé. Oui, oui. Ouais, ouais. In ti pé marséyé, moin, konm la. Osi, hein, konpran, hein. É pomdetèr, pomdetèr, poukosa, non ? Sa va mèt dèrnié dedan. Ah, parske pomdetèr la, i kui tro vit, konmsa. Ouais, mèt dèrnié dan lo poulé masalé. Krazé, bin. Voilà. Bin, lé bon, nou avans bien, nou, la. Lé bon, dan in instan, nou la fini. Voilà. On rajoute les pommes de terre à l'intérieur, donc dans le poulet massalé. Yes. Oui. Et on mélange. La précuit, la pomme de terre, pas, non, pas cuit, pas précuit, hein. Non, non, non. Hein, juste comme ça. Au moins comme ça, on met dessous bien. Au moins comme ça, il prend la chaleur dessous, alors. Hein. Voilà. Voilà, alors mélangez bien, il prend un petit peu tout le jus, hein, le bouillon, hein, qui bout là, nou voi bien, le bouillon qui bout là, hein. Faut que pomme de terre prend un petit peu le goût de tout ça, hein, et après, on va laisser cuire un petit peu, hein. Mais bon, le poulet est déjà cuit un peu, hein, donc faudra peut-être pas laisser trop cuire, et il sera un petit peu croustillant, hein. C'est bon quand il est croustillant un petit peu comme ça, hein. Il croque un petit peu dans la bouche comme ça, hein. C'est bon ? Ah, lé bon. C'est bon. L'acteur. Parfait. Ah ben, la fini la, non ? Tout sa fé lé pré la, i rès rienk pou manzé. I rès rienk pou manzé ? Ah oui. Hein. I plas le bon marmit, le bon afèr, tout. Ouais. É alor, la bien pasé avèk lé ti pèrsone, oui, lé ti pèrsone de ti tay. Eh, banna lé sinpa. Banna lé zanti avèk sa. Zanti, sinpa. Épi banna na in gro kèr. Ah oui. Hein ? Banna i èm demoun. Oui, parèy ke ou, parèy ke nou. Ah, ben, parèy ke nou. Alor. Hein ? Ma touzour di, moin, d'ayèr, ma di dan l'interview talèr la, ke, eh ben, nou tout, nou néna in andikap. Nou tout. Ouais. Nou koné nout andikap. Nou fé avèk nout andikap. É nou i èm nout andikap parske de tout fason, nou na pa le shoi. Ouais. Eh ben, mèm lé pèrsone de ti tay osi, zot i koné zot andikap é zot i ador zot andikap parske zot la fé le shoi de viv avèk sa. É zot lé sinpa. É voilà. Hein ? É ben, demoun, zot i rogard Kanal Austral, zot i voi koman i lé. Si zot i vé èt a la plas konm banna i fé zordi, lé jan de ti tay, oubien si néna dot pèrsone ki vé pas sur Kanal Austral, ézit pa. Néna in sèl zafèr pou fé, kontak Kanal Austral. É bon, mèrsi Milien. Alé, ben, bon apéti tout le moun. Na artrouv. É bon. Kan i di na artrouv, ben, si i di pa, ben, amoin, mi parl èk sa, mi sa manzé. Le manzé, sé la baz. Ah bon, mon lèv lé gro, pa grav, na gro lèv zordi. Mé mi sa tir le doulèr de mon lèv avèk le repa ke banna la fé zordi. É bon. Ah bon, Kanal Austral, lé mazistral. Ok, Milien. Apré, nou la fé in pla ésprè pou Presley. Nou la fé in pla ésprè la. Pou revizité sa. Lé revizité le pla la ? Ah oui, revizité pou èl. Moi, je vais prendre du pois massalé et du, comment ? Tofu. Ouais. Tofu mèm. Soja, tofu légumes. Soja, soja. Soja aux légumes. D'accord. É rougay mang. On mange pas la viande, nous, hein ? Lé bon, alor, ok. Hein ? Bon, ben, bon appétit, hein. Merci beaucoup, Jean-Claude. Eh, merci beaucoup azot osi, hein. La, sa sé azot, hein. Lé bon ? Merci beaucoup, hein. Avoir coupé la viande, pa koup out doi, non ? Non, mé doi la pa la. Mont amoin in kou la. Lé bon, alor, tout ankor la. Lé bon, ok. Sinon, poulé, rès anfèrmé, hein. Té ! Bon, alé, nou la fini manzé, alon. Ouais. Hein ? Bah, la fini manzé, la fini préparé, fini machin. Moin, ma pankor manzé, mé bon. Ouais, ben, moin osi, pankor manzé. Bon, nou va alé. Ou vé pa la boufé ? Ah, dakor. Nou va pran soja avèk poi é rougay mang. Lé bon, bon. Alé, nou sava, nou, hein ? Ah oui ? Alé, fo nou rant, hein ? Manzé, sé la baz. Konm dabitid, hein ? Manzé, sé la baz, hein. Manzé, sé la baz. Mé li la di manzé, sé la baz. Donk, ben, nou nou artrouv konm shak semèn sur Kanal Austral.